¿Cómo suena tu nombre en italiano? Alicia, Alice, Alejandro o Alejandra, Alessandro o Alessandra, Beatriz, Beatrice, Blanca, Bianca, Clara, Chiara, David, Davide, Francisco o Francisca, Francesco o Francesca, Isabel, Isabella, José, Giuseppe, Juan, Giovanni, Luis, Luigi, Paula o Paulo, Paola o Paolo, Pedro, Pietro, Santiago, Giacomo, Tomás, Tommaso. Dale like y síguenos para que aprendas cómo es tu nombre en italiano.